Sí, mi ta kere el a reflehá ariba un punto ku bèrdat nos tin ku para ketu na dje. Demokrasia, nos responsabilidatnan i nos obligashonnan. I hopi biaha mi ta kere ku nos ta lubidá esaki. Manera ku gobernador a enfatisá, ta bèrdat ku e pandemia a dal nos demokrasia un sla hopi duru. Si bo por pensa riba toke de keda, limitashon di bo bida sosial, pero tambe den e finansas públiko bo ta mira ku tin hopi kos ku a haya un, ya, un gòlpi mas pisá ku nos a premirá. I awor aki ta nos obligashon komo pais pa rekuperá, pa nos para huntu, pa nos mira den un direkshon, anto asina e purba na etalá e pais ki na un nivel ku nos por duna e generashon ku ta sigui nos algu mihó. I mi ta kere ta e momento awor aki pa nos ta responsabel den e formashon di e gabinete, den bo trabou di parlamento, pero tambe tur direktor, tur trahador, tur tata di famia, tur mama di famia, ta e momento pa nos ta mas responsabel ku nunka, pa nos kumpli ku nos obligashonnan, pa asina ei nos por mira un progreso mas lihe posibel for di e pandemia aki. Awe ta habri un aña parlamentario nobo. Kiko di banda di frakshon mep nos por mira den e aña parlamentario aki nobo? Bos tin ya kaba metanan stipulá, proyektonan di lei ku bos ta deseá pa pusha den e aña parlamentario aki? No, sigur. Un di nan ta e lei di screening ku a keda pegá e elekshon pasá, òf e gobernashon pasá. Pero a nos ta falta ainda e parti di huramentashon di gobièrnu pa asina nos por kompletá nos parlamento. Pasobra una bes ku e Ministernan ku ta bai huramentá pasa e proseso akinan. Nos ta haya un grupo di koleganan nobo i una bes ku nos ta huntu e ora ei nos por bai kaba di finalisá e plannan ku nos tin pa e e aña parlamentario di binti 21, 2022. Ke men pa nos e ta warda un rato mas, kisas dos tres dia mas si tur kos ta oke, pa asina ku e gobièrnu por huramentá anto e ora e koleganan Cu mester drenta Parlamento, drenta pa asina ey nos fraccion por ta completo y por start e e reto cu tin nos dilanti. Y señor Tevreden, bo mes como candidato prominente riba lista di mep, con con satisfecho bo ta cu bo ta bay keda toch wel eherce e trabao aki na Parlamento? Ta algo cu bo achterban tambe a vocifera hasta riba medianan social cu kisas no tur hende ta riba e meun acuerdo, pero toch di bo banda mi ta sinti cu toch wel bo bo ta ekinan pa keda un tempo mas. No, sí, mi ta kere e e ta tuma 21 persona di un pais manera Aruba, un ciudadania di casi 120 mil persona. Pa mi ta un honor pa ta parti di e 21 nan y mi ta tum'é cu hopi seriedad, cu hopi responsabilidad. Mi ta kere cu berdad bo tin den e formacionnan tin cosnan cu ta bay diferente cu bo a pensa, pero importante ta cu bo ta duna bo maximo. Na lokual ku bo wòrdu yamá pa hasi. I mi ta kere una bes ku bo ta wòrdu, bo ta partisipá na un elekshon di parlamento, bo ta wòrdu eskogí pa ta parti di e 21 nan, mi ta kere bo tin ku tuma esei komo un honor, pero tambe komo un responsabilidat na esnan ku a sostené bo i tambe resto di pueblo pa bo hasi un mihó trabou posibel pa bo por mira bek ariba bo frutonan ku bo ta bai kosechá awor aki. Danki, señor Tevreden. Ey, hopi bon, danki tur kos bon pa bosnan, hopi éxito y danki pa e cobertura. Danki.